Kwezi watukufu wa Komori, ngarimnikao ni ze ntosa na hishima zahanyu zimwendeleeni, haina pvanu pvalo mwana Mkomori, Mnyezi Mungu amuhifadhi, Mnyezi Mungu aridjaanlie kheri, insha Allahu Taala, minal aminina. Leo karitsina mada zindji za undjia, sha leo rika hudja ripvehe risala yaho wa Komori ha jimla, haina pvahanu pvalo mwana Mkomori, yaishiye sauti yinu, zike hitswani hahe, zike fikirani hahe, Mnyezi Mungu yadjo rinika eswabu yahahe ya Mnyezi Mungu, insha Allahu Taala. Kwezi watukufu wa Komori, rika udja pvanu ripvehe risala yahusu ye masudjaa wa Komori, wana watukuha wa rahara, watsona swifa mbi, wawaniliya uwatwani wahe Komori ha jimla, wana wao wadja waswili harumwa entsi ya Farantsa, haka wapviri harumwa she isiwa shahatru sha La Réunion, wafanya monano no Wakomori, Wakomori washukuriya, wahimidiya wana wanu, wahundra ndziya hata wapvira harumwa she isiwa shaho wananyashi sha La Réunion, Wakomori waenshiyo harumwa le isiwa la La Réunion, washukuriya, wahimidiya. Mnyezi Mungu hawadjaanliya hawanika mindru na swifa ni kamilifu, wawaswili harumwa she isiwa sha tsanu shahe ntsi ya Farantsa, ili wadje waonane no Wakomori ha jimla piya, Mnyezi Mungu yadjo ripve kheri. Wana wao, wandru wahanyu, maziki wanyu, wanashe wanyu, Mnyezi Mungu hawapve hikima, wawaswili harumwa entsi ya Farantsa, mono bo Wakomori, iheli wana wao warengwa no Wakomori, hauka Mkomori ulo Farantsa, ngena usikitifu ya ukaya, ngurumishihe ze nvu zahahe, katsulala mtsana, katsulala masihu, ha ufikiri ye ntsi yahahe. Leo wandru wale warenge entsi yahatru mateka, watsufikiri kuwa Komori ngwatabihao. Leo ye masudjaa wanu, watriya ze nkabwa zahao, wawaswili harumwa entsi ya Farantsa, Owakomori ha jimla, wahimi, waushangiri wana wanu, wandru wahanyu, wawarenge. Mnyezi Mungu hadjaaliya wafanye ziara zahao harumwa entsi ya Farantsa, Wakomori, waredjeyo makazini. Apvo ridjo mwombani Mwakomori ha jimla, walo masiwani, walo Mwali, walo Ndzuwani, hata walo Maore, nge ladhimu wo wawaswili harumwa she isiwa sha Ngazidja, wahime, washangiriye masudjaa wanu. Mnyezi Mungu hawadjaanliya wadje warinika makalima thabiti, warinika fikira ndjema, warinika tori, warinike mipaka Komori, warinike heli ye Komori djukandza ikaye. Apvo ridjo mwambeni Wakomori ha jimla, mwende hotere, mwarenge wana wanu, neli mdjoko warenga, nge ladhimu ye Komori irambuwe uka leo, owana wahe Komori, wawaniliya ye Komori, wawaswili harumwa entsi yahao. Ridjo mtafadhalini, ze janibu za siasa za opposition, tsi nda wanu waremwa no ulitima, wandzao ukaya mali, sha kwatsutsaha ohususa wahe ntsi. E opposition yatrendelwa ni mze wahatru, mze Barwani, ne ze janibu piya watsanganyiha pvadzima, wamba kwatsutsaha voti, wandru wanu nge ladhimu wo ha jimla, muwarenge ha usalama na amani, wandru wanu wawaswili harumwa pvwadjanu wasa wandiliya, wadjuka ukaya, hauka wasa warenge miadi ukaya, no ha Mnyezi Mungu ka wandru wanu ngwaruhao wo usiku ya maudu 2000, insha Allah. wawaswili harumwa entsi ya Komori, harumwa 1 heure, 1 heure et demie, ramhu, ramtiti, ngeladhimu wo mwende mwarenge wana wanu, muwabaliye, hata wawaswili harumwa Bambao, omdji wa Mkazi, iyo ndo mahala mdjo ukantsi, mwishiye ze hutuba, mwishiye zo wabaliya, mwishiye zo walo nizo, pvanu sisi rimwishiliyeni nyi wandru pvanu mlo iho Komori, mwambe zo mwonao masulaha, nizo mdjo kowona, ili pvatsu rike hunu rishangiriye, hauka mwono bo wa Komori, wana wao bo wawaswili pvanu, mwone heli ye Komori, yarinditse Farantsa, ya uka kweli Mkomori nguyenshi, haka mwono, leo handani pvwadjo wana harumwa entsi ya Farantsa, rarenga ze place publique ya Farantsa, mwono kala ela gari, sha nshari ya Marseille, wola nde mdzadze wa ho mdji wa Marseille, wa Komori wairenge. Warenge ne ze place, ne zendze hata wawaswili, ye Farantsa irambuwa uka kweli, leo pvwadja masudjaa wahe ntsi ya Komori, wana wa Komori piya ha jimla wahimi wawarenge. Apvo leo ngarikusudiyanyu wa Komori, ha jimla. Ngarimwambiyaoni ndroni ushababi, walo harumwa she isiwa sha Ndzuwani, walo harumwa e capitale, no wananyasi walo harumwa e capitale wa Mwali, no wananyasi walo capitale wa Maore, no wabushi walo harumwa e Komori, ne Masenegali, ne Marwanda, ne hayina mdjeni ulo harumwa entsi ya Komori, ngeladhimu e mfumoraru wahundru e terrain ya Hahaya ya Said Ibrahim, warenge watukufu wanu, wawabali hata wawaswili omdji wa Mkazi, o mahala le bundjiliyo lahawo lidjo ukaya, lidjo mwombani mke ha wendji harumwa omdji wa Mkazi, eka mwende mrongoa wana hanyu. Ngamrongozo omdji wa Mkazi wahangu nazaliwa, ya uka hayina mwana Mkazi, hayina mze wahatru Mkazi, hayina mdjomba hatru Mkazi, hayina mwana mshe hatru, hayina mdrumshe hatru, ne ze famiyi za omdji wa Mkazi, leo ngamtukuziwao, leo namtukuze, ba leo Mnyezi Mungu hadjaaliya, Mnyezi Mungu hadjaaliya, leo ngamdjiliwao no wa Komori ha jimla, yapvo ridjo mwandzani, nyi ushababi wa Mkazi, mlo harumwa omdji wa Mkazi leo, mambao na urenda, ngeladhimu wo muhime, mtriye sécurité harumwa omdji wa Mkazi, hauka e Komori ngedjo harumwa omdji wa Mkazi. Ridjo wamba ye Bambao yahatru, ha jimla he midji 24 yahe Bambao, muhime mshangiriye e Komori, pvodjo kaudjo omdji wa Mkazi, harumwa e Bambao, muhime mfanye accueil ndjema, mshangiriye wana wanu, muwarenge, mwishiye izo walawana nizo, wadjo nizo harumwa e Komori. Mnyezi Mungu aridjaanliye rihundre shifai, Mnyezi Mungu aridjaanliye kheri, Mnyezi Mungu adjaanliye wana wao waswili ha salama, wamwambiyeni ze ndrongoo ha salama, mredjee makazini ha salama, insha Allah. Naomba Mnyezi Mungu, nyi watukufu mdjo ishiliya emirongozi ndjo kahitowa pvanu, leo rikauheya pvanu ha amani na utulivu. Rimoneseni bo Wakomori ukaya wande masudjaa yahe Komori. Maître Mahamudu na Yusuf Muhadi Bwana ne position jimla wahima harumwa ze sauti zahe dunia ukaya kapvatsi voti zidjoka hendelea harumwa isiwa sha Komori, harumwa entsi ya Komori, pvwatsina ukaya ngapvo katiba. Wana wanu, mwishiya djana, ngamdjo ishiya leo, ngamdjo ishiya na maudu. Kwezi watukufu wahe Bambao, namtowe magari yahanyu pvwatsina hata santimu. Nambuwe eze pare zahanyu pvwatsina hata problème. Ye Komori, rangu Mbadjini, nde mdzadze wahatru. Namtowe magari yahanyu pvwatsina hata santimu, ngamtowao swadaka ngedjo mshifai hunu duniani na ahira. Apvo ngarishemelezao e Mbadjini, ye Dimani, ye Washili, ye Hamahame, ye Mbwankuu, ye Mitsamihuli, ye Mbude, ye Itsandraya, ye Bambao, ye she isiwa sha Ndzuwani, no Wandzuwani waenshio harumwa she isiwa kapitali yahatru ya Ngazidja, walo Mwali, yapvo nge lazimu, insha Allah, rikotere ha windji ha windji, rimbahuwe, rimbaliye, hata riwabaliye, hata omdji wa Nkazi, iyo ndo mahala mdjo kantsi mwishiliye ze hutuba zahao. Kwezi ngamdjiyo mbapvi ni mweshelezi zenyu wananyasi, mlone maguru yotsi ya Moroni, nanyi muhundza wana zindru wa Moroni, nge lazimu wo mtapiliye, mke ha windji hotere, ba nganyi na za hamba, nganyi na za urenda, ushababi wangamiyao, ushababi ulo harumwa hatwari, nge lazimu rike pvwadzima, rike mbaba mdzima, rishiliye makalima yaho wandru wanu wadjo yabaliya udja harumwa entsi yahatru. Idje rishiliye ze hutuba ndjema zahatru. Na hasheleziza wanadamu wandzo wadje watre fitna, no wanadamu wandzo watre kunguni, no wanadamu wandzo wamenye ze ndrongoo zinu. Amani na usalama. Amani na usalama. Pvwadja wana wendji wahe Komori. Pvwadja wandru wa siasa wendji wahe Komori. Wafanye mabudjilo mendji yahe Komori. Ze amani ipviri ha usalama. Leo pvao wana wa Komori ngwadjao, wana wa Komori ngwaona famiyi, wana wa Komori ngwaona midji, ngwaona babu, ngwaona wandru, wana wao watriya ze mbondzi harumwa emindru yahao, ngwadjazao harumwa entsi yahao. Wana wanu ngwaredjeyo makazini hao. Leo ngaripvehao message lourd. Wanadamu wandzo watre fitna. Hau wanadamu wandzo watriye ndrongoo mbi harumwa entsi. Hau wandzo wafanye politiki mbi. Leo ngarimwambiyao wonu ho ukweli ya uka amani na usalama. Wana wanu nende warengwa amani, waredjeyo midjini yahao ha salama, mwishiye ze hutuba zidjo utolwa. Leo ngaripvehe risala iyo wa Komori ha jimla, mwishiye uka leo wana waho wa Komori ngwaredjeyo harumwa entsi yahao ha amani, warengwa ha amani, waredjeyo midjini ha amani, watsina uka hata shiba shirungu mwana Mkomori emfumra. Ngaripveho risala iyo. Na upveha risala harumwa omdji wahangu nazaliwa, omdji wa Nkazi ya Bambao. Ripvehesheye mera wahe Bambao. Nge lazimu urenge le jeshi lahaho. Uhe Mvuni warenge ye polisi municipale ya Mvuni ne ya Mkazi. Mtriye sécurité harumwa omdji wa Mkazi emfumraru. Watriye amani yaho mdji wa Mkazi emfumraru. Monsieur le maire, monsieur le maire, nge lazimu emfumraru wana wa Mkazi, wana ye Bambao, ye Komori idjoka udja harumwa omdji wa Mkazi, wake amani na usalama. Le jeshi lilo harumwa omdji wa Mkazi, ne le jeshi lilo omdjini Mvuni ya Bambao, namtsanganye rangu leo, fomontsi, fombili, mwishiliyane omdji wa Mkazi uke harumwa sécurité emfumraru. Insha Allah, ke Mwenyezi Mungu apvendze. Apvo tsika hupvesha monsieur le maire, wende dhwamana wahe Bambao ya juu, awo rika hupveshe risala iyo, no ushababi ulo harumwa omdji wa Farantsa, oho mdji wa Mkazi, wana akili nidje pvanu, monsieur le maire, nuhambiye ukaya Nge lazimu ye sécurité yahaho ilo harumwa ye bavu ya Bambao ihime ha nvu, ha mali, ha djitihadi, wafanye sécurité yaho mdji wa Nkazi ye mfumoraru. Owadzadze hatru wa Nkazi, owababa hatru wa Nkazi, emajeni ya Nkazi, oshababi wa Nkazi, nezi lo harumwa ofumana mdji wa leo harumwa mdji wa Nkazi. Nge lazimu mrenge hifadhwi waho mdji wa Nkazi, rike harumwa amani na djitihadi, ha nvu, ha mali, hata emabanda yahanyu yalo harumwa mdji wa Nkazi. Heni djo kaudja ihe yatsahe madji yanu ya Paris harumwa mdji wa Nkazi. Mtowe haina shiliyo harumwa mdji wa Nkazi. Ba uwo nde wana hanyu, nde masudjaa yahe Komori, ngwandjia harumwa entsi yahawo. Nge lazimu ra mhuu ra mtiti, ze madrasa zilo harumwa mdji wa Nkazi kamili nazipvaye. Wadzadze hatru walo na ze sari ne ze subaiya, nwapvaye. Wababa hatru walo na ze djuba ne ze dagila, wapvaye. Oshababi uke harumwa haiba na usalama, mtriye sécurité harumwa mdji wa Nkazi, mrenge Komori ha jimla, wadjo kaudjila harumwa mdji wa Nkazi. Naomba Mnyezi Mngu insha Allahu Taala, eshidjo ratsiwa démarrer. Insha Allah. Yapvo leo rika upvehe risala yinu bo wa Komori. Haina pvahanu pvalo mwana Mkomori utsaho watwani wahe ntsi ya Komori, raha ulo hule, la ulo karibu, narende rarenge wana hatru. Wanu tsi wandru walo na mali za daula, wanu tsi wandru wahibia mali za daula, sha wanu wanadamu wanilo watwani wahe ntsi ya Komori. Ngamdjuao ke ntsi ya Komori nge kozao, nge tabihao. Leo tsikaudja pvanu nipvehe risala yinu, hauka yinu risala nanikiwa no ushababi waho mdji wa Nkazi ni Bambao ilo harumwa e diaspora, ripvesheye e Bambao kamili, yukaya nge lazimu rike hawindji ho terere ngwana wanu, rike hawindji harumwa mdji wa Nkazi, rihimiliye Komori ne masiwa wadjo kaudja iho, rike ndasi nwawo, riwashangiriye, insha Allah, mwishiye izo djo lawana nwawo, ke Mnyezi Mngu apvendze. Iyo nde risala nanikiwayo no ushababi wahe Bambao, nanikiwayo no ushababi waho mdji wa Nkazi, ukaya narike hawindji, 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 ho terere, ne haina udjo towa gari lahahe, haina udjo towa gari lahahe, yatsilinde ukaya ngulindo fure, natowe swadaka, baha eze zilo harumwa entsi ya Komori leo, ngiyo ya mdru towa swadaka, Mnyezi Mngu yadjali shafi, insha Allah. Narudomba Mnyezi Mngu, nyi wananyasi, mlo harumwa omdji wa Moroni ha jimla, mtabihao, msindiwao haina usiku harumwa ze place zahanyu, koho kapitali, yeke tsina mwinyi, eka tsi ndasi wasi. E magari yahanyu nyi wananyasi wa Maore, e magari yahanyu wa Ndzuwani, e magari yahanyu nyi wananyasi wa Mwali, narike hawindji, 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 ho terere, e mfumoraru, ke Mnyezi Mngu apvendze. Heni mdru nasobaliya, e mnedjiwi wahahe. Naomba Mnyezi Mngu ha usalama, ritsila tsemba hindru katsi démarrer, Mnyezi Mngu yadjaanlie ntsi yahatru, insha Allah Taala, ikauhe irende he ntsi ya kweli, ridjuwe karilo ha Mngu, ngaridjo kauredjeyi ha Mngu. Haina mwanadamu Isilamu yenshi harumwa entsi ya Komori leo, naonese Usilamu, naonese uridjali, naonese ke ngaridjuhao etwama yahatru ndaho wana wahatru, sha tsi ndasi rasara hadja, sha sira hadja ngarirohao, owana hatru wadja wone ndro, insha Allah Taala. Naomba Mnyezi Mngu ka ngaridjo honana, insha Allah Taala, basi kaudja pvanu, ho shababi wahe diaspora yahe Bambao, wa mrumu no mdji wa Nkazi ukaya ni mashababi waho mdji wa Nkazi, ha jimla pia, no ushababi wa ndazade, no wadzadze hatru, no wababa hatru, rike hawindji ho terere, ripvahuo wana hatru. Ne ntsi ya Washili, rike ha windji harumwa ye terrain ya marehemu Said Ibrahima, rike ha windji, Mnyezi Mungu aridjaanliye. Ripvahuo wana hatru pia, ke Komori ngedjo uka yapvo, wana wa Komori pia ngwadjo pasha yapvo, wadjo uka uwaswili muwarenge ndro, insha Allah Taala, watsike mbayi nudjo latsiwa eka tsi démarrer. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Namwishiliye fundi watru ye kaswida yinu, mwishiye. Eka pvo ndo djiri kiswa sheza leo zishatiho, Afrika zipvara tasi na djioda Mungu tiho. Ngotso waona, hula waliki ngotso ishiya. Eka pvo ndo djiri kiswa sheza leo zishatiho, Afrika zipvara tasi na djioda Mungu tiho. Ngotso waona, hula waliki ngotso ishiya. E sababu nde madhwamana wazweyo mdji hupviyo, faida za nafusi ya mtsovu ye ngudjitsashiyo, kana haja na madhwara mali Ulaya ngushindjiyo ya taleho. Eka zipvara, watsovu warambulwa tsi hale. Kweli wana wana djale, wanweza hao wale, wazimihe, aha, wazimihe, haye, watsovu warambulwa tsi hale. Kweli wana wana djale, wanweza hao wale, wazimihe, aha, wazimihe, haye. Yalizali yamba, maburuku ya Ulaya, kayadji ubinadamu, hayawani msiru. Ngarizao yapvo mwishiya le djimbo la fundi watru, karina ukantsi rilitimizi ka inu kiswa ndjema. Mwishiya ze mali zadjo kazi dangusa le gongo linu. Piya wadjuha pvasa ngwendo harumwa voti, walatsa ze mali zahao, walatsa ze nvu zahao, walatsa ubinadamu, harumwa ngwendo harumwa voti. Yapvo ngamwishiyawo, lile le djimbo ilo. Yapvo naomba Mwenyezi Mungu ka ngaridjo honana, insha Allah Taala, bi idhnillahi karimu, narike ha windji, narike ha windji, insha Allah. Kapvana ulatswa mba ne katsi démarrer. Namke makini. Ba ngarishiyao ngazambwao leo djao, leo djao, leo djao. Namke makini bo Wakomori. Namwende ha windji bo Wakomori. Ho terrain. Heni tsidjo shinda hundre nafasi yendo terrain na he mkazi. Wendo walinde wana hawo iho, insha Allah. Namwe ha windji wo mdji wa Mkazi. Kamdja shinda mwahundra ze nawili mwendo terrain. Namwe ha windji harumwa mdji wa Mkazi, harumwa e Bambao, ba ngamdjo hundra wandru wamwekeyeni, mkenda nyinyi wao, mwishiye djo kamba apvo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.